Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ew cor ew ku bêjin em ne ewîn em ku bêjin alimîn em tut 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 ew ku bêjin em ebid kiçkeyne talebê kiçkeyne elhamdülillah. Yew dî keşmevî vê muhadarê bêj كيش هبيتن الخدي تعالى يا ام دعاء الخدي تعالى كان خدي تعالى خدي تعالى توفيق مبدأ بحثي گریژ بکەین بەر مەوضوع نبێژێ زۆرێ مهمە چونکو نوێژ هەکە ئەم بین سەحکەینێ ڕکنێ دویە الإسلامێ پشتی هەردوو شهادە أكو پیغمبر عليه الصلاة والسلام بشتن بني الإسلام على خمسين شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله يدوي وإقام وإقام الصلاة. بحثي نبيش نبيش يعني استينجو إسلامتية. پیغمبر عليه الصلاة والسلام بشتن الصلاة أو بشتن رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة. يعني سكي أك أك عمود بن شودرة كيف تشيت هذا دين إنساني هرفت. وهكان بين سحكيني نبيش بترخر عباداته القرآن و پیروز دا یهوت بحث کرن. و كان بين سحكيني نبيش جبتني تشجر السمري سقط ما بيتن. توي نخوش بي تو نشيب شبابا كي درنشتي كي رنشتي ناخذ لشكري درشكرينا هكذا داف كري هكذا اشارات كري. تشجر نبيش سمري سقط نابيتن يعني مدفيو هندك جو هكا كي شبيت مر بيشتن فويدك. قالك وان دبين چك نخوش بيتن. چند روز جو دكا بيتا مال دو ده روز اولو من نوشته کردن از نخوش بوم. رو بخو بسیار کن به مسئله شرم تدونیا نوشت نو چیتن خودت نش دست خوش تمام کی. تمام نه دست بش کی. دنیا مثلا نوشت. نوشت پیغمبر علی وقت ابن مسعودي سير پیغمبر كري صلى الله عليه وسلم يعني احب الاعمال الى الله. پیغمبر عليه الصلاه والسلام قلت اولي الصلاه على وقتها. باش نجي بحثي دويكو باش نجي بحثي جيو ذكر نوشت وقت خود راستي نوشت عبادتك زوري گرنگه. پیغمبر ما صلى الله عليه وسلم بيجيتن إليكم بحثي السينة كينا النساء جعلت قرة عيني في الصلاة. رونو شو پیغمبري عليه الصلاة والسلام يتنفيجي دوبي. أنا كان بي ساكن باكي عندك بجنبرو نفيجو بوري ماجرون بورو جبين جورو. ولا إنسان أبا نعمتكم ما ظن خود تعالى قال كتن. إنسان دي خشوت دستو شو خود شوت. بجدي مثلا رياضية وتشتي وفلان. يعني وخود تعالى دفيت ما بوكش كان. خود تعالى الزايت أنا عبد جناحكاري نفسه ما ضعيف عم جناحه كاين. بروين دي پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيشتاك إيكي لهنجو نوكل بردر كيوي ريبورك هبيتن. روجي بين جرخو لبشوتن. آیا دی چی پیساتی بلشی و میتن؟ گوته نخیر یا رسول الله. گوتی هر وطف نویش هر پنج نویش ول انسانی کن. انسانی پاکشت کن. نویش بو نویجی انسانی پاکشت کن. او نعمتکو زور مزنه. بلکو باشترین عمل چنه؟ اكو پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيشتما واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة. بحثي نویجیه یا أو بين فريه والله يوت نویجی دا. بروين بلا أريحنا منها. يلا دونا بيج المرابطا. طبعا خو نقول لك ليش خب قبل وقتش هربطف قرة عين المؤمنين ومعراج المؤمنين. أو كرن سر يجبو والكيري أشرف شوي رامع بين بيجبون هبونا بيج ده. بلكو هكان بين سحكين جرينجيون بيج جبرين بصرمان سحكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم. چند كيف أمة خودتن پیغمبر عليه الصلاة والسلام من نصيحتك حسكتن أم بچينا بحشتي. حسنوكت أم بين عذابدون جهنمي. سر مرنيج بو وقتي هدو بشتن. الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. قالك جدو بشتن. الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. ها پیغمبر صلى الله عليه وسلم دو بحثين فيجي كتن. هو كتب ساكي رجوع قيامة أول حساب قال ما تذكرن مسألة عبادات نفيجة. هكا إنسان نفيجة قرطول بو أبدا دي خر سهل بن. بس والله هكا نفيجة خلال تيدو هبون فسد السائر عملي. عملي بخر ديش تبطالي أبا الزورة خطر بري بس خوش شور بيتن. Tu birên îmandar nivêj ronahî ye. Es-salatu nur. Wellahî însanê nivêjker serçetniye ser û çavekî reş bin bes. Subhanallah însanekî sîma xweş e nûr lê çîtin. Îca ronahî ye dinyayê, di qebrî de, roja qiyametê, ser pira siratê. Eku pêxemberî şi aleyhî selatu weselam biştin, Men hafaza aleyha kanet lehu nuran we burhanan we necaten yewmel qiyame. Xweşteviyê nazdar Muhemmed Mustafa aleyhî selatu weselam bêjî tine ew ê muhafaza ser vanê bêja kir, dê bîta ronayî, dê bîta belge, dê bîta qurtalbîn roja qiyametê. El sifetê însanê îmandar e birê misilman însan nivêjê ket xas xuşû. Qed eflehel mu'minûn. Ew kî ne ya Rabbî? Ew kî ne bisilman serkeftin û derçûn? Ellezîne hum fî salatihim xaşi'ûn. Ew ê nivêja diket nivêjeke ciwan. Wextê Xwedê Teala Celle we Ela di Qur'ana pîroz de behsî sifatê di însanê îmandar diketin, piştî diketin wellezîne hum êkî li wa ela salawatihim yuhafizûn. Exîrî çi bêjtin ulaîke humul warîthûn ellezîne yerîthûnel fîrdewse hum fîha xalîdûn. Kil sifet însanî îmandar sebeb ji te biheştê, sebeb nivêjê. Te divêt Xwedê Teala rizqê te berfireh biketin. Bereket pêxistê bivêjê. We'mur ehleke bis-salah nehne wel-aqibetu lit-teqwa. Îca xasatan îşmedviya em bîra xwe bîne ve hingû xuşû. Rastî xuşû ruhus selat e. Ne'nî însan nivêj diştif bû te pitir xêr pitir bît, pitir xuşû pitir bît. Geştî xêr hinek tusû, hinek thum, hinek subh, hindek sudus, hindek xumus, hindek rubu, hindek hindek nusuf. Ne'nî ser ewê dimîn te ve ku dê însan terkîz û xuşû hebîtin. Rastî xuşû rêka qurtalbînê ye, me gotî li dinya qiyametê ye. Nûkeş me behs kir ew ayete, Qed eflehel mu'minûn fi salatihim xaşi'ûn. Ew ê nivêjek wan dikin xuşû'a tê duhay. Berî nivêjê dest nivêjê xwe şûn ciwan. Tên zanin miqabila Xwedê Teala tên û cemaetî ji dikin. Heqê wê didenê hê em nabêjîn eda asa em dibêjîn eqîmis selat. Diristî tu nivêjê bikey. Ê wextê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de bêjtin Innel muslimîne wel muslimatî û di nav de heyş wel xaşiîne wel xaşiatî exîrî Xwedê Teala celle we ala çi dibêjtin? E'eddallahu lehum mexfireten we ecren ezîma. Xwedê Teala bo amade kirî yekî li wesîfa de ji însanê xaşi yê amade kirî lê xweşbîn û ecrekê zorê Tu zanî ew însanê nêbêjeka xweşi diketin ew texelluqê bi exlaqê pêxembera diketin. Xwedê Teala Zekeriya dikete Meryem aleyhissalatu vesselam wextê nivêj dikir yanî reku dengê kelînekê li sîngê wî tê teku qazankê ew ya ku em bêjîn di xuşû'a de. Heke êk bîştin ez diştof min xuşû hebîtin birê misilman însan bişte mizgeftê berî bangî wextê tu çûyî tene erkê di xwe danan dinyayê ji gel xwe pavêje de were mizgeftê efkaro bike Bismillah wesselatu wesselamu ala Resulillah Allahumma iftah li ebwaba rahmetik Ê wextê tu hatî te gotî Allahu Ekber xilas dinyayê pavê pişt xwe eku Îmamê Şafiî Rehmeta Xwedê lê bînin got êkî gotê tu nivêjî dikey? Gotê wextê ez hatime lîqaa Xwedê Teala nivêjê bikem gotî ez dinyayê tesewir dikem eku topekê û wextê min gotî Allahu Ekber ez dikeme du parçe û tovime pişt xwe xilas min dinya ho bête pişt xwe û ez dê çime lîqaa Xwedê Teala û her êkî me bîra xwe bîn teve tu yê têy lîqaa Xwedê Teala birê misilman bîra xwe li roja qiyametê bîne ve wextê çiye lîqaa Xwedê Teala bêy cilik û bêy mal û bêy mensib û bêy eyal. Heke nûke însan li nivêjeka ciwan biket û xuşû lîqaa Xwedê Teala, roja qiyametê Xwedê Teala dê ser me sehl ketin rawestana roja qiyametê. Îbnil Qeyyim rehmeta Xwedê lê bîtin dibêjîtin, Inne lil ebdî beyne yedeyillah mewqifeyn, mewqifis selat we mewqif yewmil qiyame. Bêjtin însanî du mewqifêt heyn, yê ewilî nivêj yê digeş roja qiyamet. Bêjît ew însanê li dinyayê mewqifê behsî nivêjê, heqê nivêjê dayê, dê Xwedê Teala ser sivik ketin mewqifê roja qiyametê. Ew însanê li dinyayê heqê nivêjo nedoyê û ew nedoyê û roja qiyametê di Xwedê Teala ser çi ketin zehmet êxîte. Birê misilman heke em fikira xwe tê bikin gelek cur nivêjê de Allahu Ekber, Allahu Ekber. Subhanallah Xwedê Teala zanîtin însan, beşer, misilman meselen mexlûqekî zeîf e, şeytan dihêt, nefs dihêt. Her wextekê çek fikira te çû Allahu Ekber. Dinya îno pêş çavê te filan Allahu Ekber. Xwedê Teala li xira meztir e. Ber wê hindê dujminêt me, şeytan, eve bela xwe li me venakin. Eku Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjtin, eku bang da şeytan direvît, eku xilas bû dihête ve, eku qamet kir dê revît, eku qamet kir dihête ve, dihêt ber însanî bezir ketin. Ber wê hindê birê misilman, însan wextê nivêjê diketin, ana ku Eliyê kurê Huseynî wextê ku dê te nivêjê di rengê wî tiştî dozer bî û te çi ye? Bêjtê wey hekum em zanin nûke ez çime lîqaa Xwedê Teala. Ber wê hindê cara Sefê Salih ev Ebdullahê kurê Zubeyrî wextê to te nivêjê dibînî ne'nî çîçik totin ser serê wî tiraje îşxala were eve kulkê dorê ye. Ne'nî wetif ciwan kir û xuşû rastî xuşû geleka muhîm e însan û Xwedê Teala medhê to keso diketin ew ê însanê xaşi'e nivêje Xweda ellezîne hum fî salatihim xaşi'ûn û me gotî esbabê felahê ne li dinyayê û qiyametê ew nivêja bîla xuşû ke cesed ber wê nê pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam wextê çû rukû'ê bijlî subhane rabbiyel azîm da biştin Allahumma leke reka'et we bike ament we leke eslemt xeşe'a leke sem'î we basarî belku do bêjtin pêxember aleyhî selatu weselam Allahumma innî e'ûzu bike min ilmîn la yenfe we min qelbîn La yexşa. Xwedparist Xwedê Teala ke dilekê xuşû nav dane. Ber wê ew tişt bê Rabî tin xuşû e. Xwedê Teala bo çî di Qurana pîroz de ewilî ereq heram kir gotî ya eyyuhellezîne amenu la teqrebu selate we entum sukara. Do însan bizanî ku dê çi bêjî tin. Tu yê serxweş bî însan bê nivîj biketin. Ev rûke gelekî li me weye ereqa heram bî ew bî besê molê dinyayê serxweş kirîn, cihîliniyê serxweş kirîn, mensibiyê serxweş kirîn. Dê nivêjê ketin du deqa de pênc çar rekeat diketin deqekê de du deqa de eve min nivêj kir. Ne birê misilman heke êk bîşt ez ji distûx min xuşû hebîtin em dibîjin birê misilman ewil car qedrê Xwedê Teala bizane, tewhîda Xwedê Teala, eqîdê bixwîne, zî here mizgeftê. Eko êkî gotî tu bû berî bongî çiye mizgeftê? Gotî berî Xwedê goz kete min ez diçim. Însan tam biçît rehet biçît. Nûke em mîsalekî bînîn însan diçît meselen topanê ketin, ferîqa topanê. Berî bi heyvekê diçît xwe tehîye ket û îhma û filan. Ê biro berî tu bê wextê nivêjê xwe tehîye bike, xwe tewbe bike, dilê xwe pakiş ke, bêje nûke ez diçime lîqaa Xwedê Teala. Vê bîne ew xirab bi xwe çêke dopşî nivêje ku xuşû bikey. Çunku ew dilê te jî şubuhat û şehewat bin, na wellahî binê misilman xuşû naşte tê de. Berî bê nivêjê bi xwe tewbe xwînî bikeve. Çunku îlaca guneha mesela em bêjîn şehewata bi tewbe ye û şubuhata bi ilmê şer'î ye. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Ila ecsamîkum welakin yanzuru ila qulubikum we emalîkum. Xwedê Teala ser kete dilê me û ser kete emelê me ji. Ber wê hindê binê misilman û devî nivêjo te, te parêzî di çûlê di xirab. Yanî tu tu yê nivêjê dikey, tu yê nivêjo dibêjî Iyyake ne'bud we iyyake nesta'în ya Rabbî ez ebdê te me. Wextê nivêjê dikey keennema danê axir nivêje xilas dê mirî da te xuşû hebîtin. Yê dîke birê misilman rastî gelek ku em bînîn yanî tehawina hey di nivêjê de. Rastî me gotî giringiya nivêjê. Gelekê teyn bira wellahî hek ser alemê zehmet tê xwin û Xwedê hecet nîye û êdî ke kerem kene pêxemberî aleyhî selatû weselam. Êk hat nivêj kir silav kire ser pêxemberî aleyhî selatû weselam. Pêxember aleyhî selatû weselam gotî hele te nivêj nekiriye. Rabû sê coro pêxember sallallahu aleyhi weselam gotî te nivêj nekiriye nefsî qise. Gotî wellezî be'eseke bilheq ma uhsinu geyre haza fe'ellimnî. Gotî nebêje nivêje ku qeleqî çik bîye. Îno pêxember sallallahu aleyhi weselam nîşê da gote gote nivêjê fekebbir Quranê vexwîne ve rukû'ê heta rehetiyê dibey ev xiro bira erk nivêjê erkonê xwe yê hey nivêjê tiştê xwe yê hey nobît însan her hoto ve biçîtin xwe veketin bira wala ma esl dile û Xwedê bi hecet nîye. Yanî sekê pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam bêjtin Eswe'un nasi seriqeten ellezî yesriqu min salatihi Qalu ya Resulallah keyfe yesriqu min salatihi? Qale la yutimu ruku'aha wela sucudaha. Gotî pêxember nivêjî da, stûfî rast nivêjî da, gotî ew tu heqê ruku'ê nedê, heqê sucudê nedê, belku xetertir wê xwe bidene bira. Pêxember aleyhî selatu weselam bêjîtin, Inne recule le yusellî sittîne sene wela yeqbelu Allahu lehu selat. Ya Allah! 60 sal nivêjê biket û nivêjek lê qebîl nebibît. Bo çî? Pêxemberî aleyhî selatu weselam gotî, Leallehu yutimu ruku' wela yutimu sucud. Subhanallah belkî xir tiştî bê dirist bîtin bes sucda wî dirist nebît. Ruku'a wî dirist nebît heqê wê nede tê ruknekê betal e xelas. Berbêndê Hudeyfe razîbîna xwe dilê bîtin bîştin ewil tişt li dînê xwe dest den xuşû e. Axir tişt nivêj e û bîşt we rubbe musallîn la xeyre fîhî. Yê hey dê nivêjê ketin çi xêr tê doniye nêşker e. We yûşiku en tedxulel mescid fela tera fîha reculen xaşi'an. Yanî wextek dê tu çiye mizgeftê êkê xuşû tê de nabînî. Belku êkê selefê salih bêjtin du kesê di nivêjê dikin nik êkîş. Bes ferq nobeyna wa her nivêja nobeyna erd û esman êkî waya dest nivêja cona şiştî qedrê Xwedê zanî yê hatî yê dîkê hatî îhtîmal dest nivêja rist niye xişû niye ew niye. Ber wê hindê birê misilman Huzeyfe razîbîna Xwedê bît kurê Yemanî dît mirovekê nivêj diket rukû û sucud wî dirist nîne. Hudeyfe çi gotê razibîna Xwedê bît? Gotê ev çend e tu xutube nivêj dikey? Gotê walla munzu erbeîn sene. Gotê ev 40 sal tu xutube nivêj dikey? Hudeyfe çi gotê razibîna Xwedê lê bîtin? Sekê Hudeyfe sahabe pêxemberî aleyhi salatu weselam sahibi sirri nebî sallallahu aleyhi wesellem gotê wallahi ma salleyte munzu erbeîn sene. Subhanallah gotê ev 40 sal e te nivêj nekiriye. Welew mutta we ente tusallî hadhihi salah le mutta ala ghayrî fitrati Muhammedin sallallahu aleyhi wesellem. Heke tu bimirî ser vê di ser xeyrî sineta pêxemberî mirî aleyhi salatu weselam. Ber wê hindê birê misliman em muhaseba nefsa xwe bikeyn, em xwe û eyalê xwe seh keynê, ê heqê nivêjê bideynê, nivêjê xwe bi cemaet bikeyn, nivêjê xwe xuşû bikeyn. Gel wê hindêj birê misliman zû însan nivêja êkê ket êkê neket an bîte tarik salat. Rastî nivêj hiye el fariqe beyne el kufrî wel îman. Pêxember aleyhi salatu weselam biştin, Al-ahdu allezî beynena we beynehum es-salat femen terekaha feqed kefer. Ew ê di navbeyna me û xeyrî bisilmanan çi ye? Nivêj heke heke nivêj ra xilas kafir bû. Îmamê Umer bêjtin razîbîna Xwedê lê bîtin, Emma innehu la hezze fil îslam li ehedin tereke es-salat. Yanî xilas. Xêr hedîsa dîke Pêxember aleyhi salatu weselam bêjtin, Inne beyne'r-reculi we beyne'ş-şirki wel-kufri terku's-salat. Ber wê hindê birên bisilman berî em behs keyn uqûba wa Xîlafet navbeyna ulema de heye. Ewil car çi xîlaf tê de nîye. Ew însanê bêjît nivêj ferz nîye û filan murted e û kafir e û xilas. Bes xîlaf heye ew ê temberî neketin. Hindek her bêjin kafir e, hindek jî bêjin fasiq e, bes însanê zînaker û însanê kuştinê û tişta xira xirabtir e. Îden însan xweşyar bît ber wê hindê ew însanê bêjît nivêj ferz nîye û filan ev ê bêjin kafir e û nivêj lê nakin û mexbira bi îcar dev însan xweşyar bîtin. Li dinyayê însanê nivêjneker yê menbûd e, wecihê wî yê nexweş e û di qebrî jî de tête ezabdan. Sekine Pêxemberî aleyhî selatu weselam wextê bi me behs diketin bêjî dît xewnê Pêxember ji heq in ku miroveke meselen êkî li wêrê berekê vê yê li serî wî de serî wî diherişînîtin. Heto ber eku bijin eku em bijin ber çi te xwirê heto tê de berî serî wî çê dibîte ve. Heye welê dikin heto roja qiyametê. Subhanallah Pêxemberî eve dît aleyhî selam gotî eve çi ye? Gotî eve ew ê Quran wergirtî û piştingê refd kirî ve yenamu anî salatil mektûbe. Subhanallah eve bes nivîtin ha nivêja qemî ko nivêja spêdeye ko kengî ye yanî îhtîmalê biketîş xwe ew kesê nivêj neke di halê wî bîtin. Û heşra însanê nivêjneker roja qiyametê digel kê ye? Sehkenê ya ew kesê derheqiya nivêja sivikiyê de diket êkê diket û diwana ketin. Pêxember aleyhî selatu weselam bêjîtin, Men hafaza aleyha kanet lehu nuran we burhanan we necaten yewmel qiyame we men lem yuhafiz aleyha xwe ewê muhafaza ser nivêjê nekir lem yekun lehu nur ronayî nîye însanekê wecî wî kirête ê wela burhan belgeş ne wela necaten necatîş nîye roja qiyametê we kane yewmel qiyame gelkê do bît ma'a Qarûn we Fir'ewn we Haman we Ubey ibn Xelef ne'ûzü billah ya Rabbî Xwedê heşra me gel va bîtin gel Qarûnî. Gel Firavunî, gel Hamanî û bê kurê Xelefî. Îma rehmeta Xwedê bîtin. Bêjîtin, çunku boçî nove ve her çaro îno e? Gotî ya îma ew însanê bêjê neketin, ya îma sebeb çor tişto e, sebeb malî ye, yan milkî ye, yan wizaretê yan tîcaretê. Îca ew ê meselen malê wî meşgul kirine bêj neketin gel Qorûnî de bîtin. Yê wizareta wî gel Hamanî, yê milkê wî gel Firavunî, yê tîcareta wî men'a wî biket mena nivêjê neketin, welê biketin di gel Ubey kurê Xelefê bîtin. Ne'ûzû bîllah. Û roja qiyametê me gotî ewil tişt hesab nivêje. Tu nivêje qurtir wî îşra dixir sehil bin. Heke ne emelê dixir çû betalê. Û piştî hingî însanê tişî cehennemê bît ne'ûzû billah el xizyil ekber. Ego Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêjin fexelefe min ba'dihim xelfun eda'u salate wettebe'u şehewatî fesewfe yelqewne geyya. Ev mirovê baş tişîngî cîrek tê derkeftiyê di xirab dîv şehewata keftin û nivêj hêlan dê tîşî geyya bin dûleke li cehennemê. Belku sakin ya wextê Xwedê Teala Qur'ana pîroz behsî însanê mû nefsî bîma kesebat kesebat rahîne îlla eshabel yemîn fî cennatîn yeteseelûne anîl mucrimîn. Navêwdana mucrim. Ma selekekum fî seqer dilê pê sozîtin. Bêjt ew çi bûn hevkişî seqerê bûn. Nizanim seqer çi ye? Seqer xêr ayet Xwedê Teala dibêjtin Celle we Ala la tubqî we la tedher. Xweşiyê nahêlît, leşî nahêlîtin. Gotî ew çi bûn? Hink boçî dişî seqerê bûn? Ewwil sebeb qalû lem neku minel musellîn. ولم نکن نطعم المسکین و کنا نخوض مع الخائضین و کنا نکذب بیوم الدین me nivêj nedikir, me dil feqîr nesût, alimên behsî îslamê kir ve em ê ji we behs keyn, me îman bi roja qiyametê nebû. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêjin, Feweylun lilmusellîne ellezîne hum an salatihim sahun. Hindek ulema dibêjin ev ew ê nivêja te'xîr diket, hindek dibêjin ev ê êkê diket, êkê naket. Baş e heke weyl dûlek li cehennemê bîtin, yan ezab û hîlak wî kesî ew kesê êkê biket û êkê neket, pa ew kesê nivêj dê halê wî çi bîtin. Ber wê hindê birên bisilman gelek ca me serhotê dîtîn. Yanî belko mirî wextê derkeftî mesela wextê ku mirî şiştê heta şiştê reş be ku qeylotî derkeftî nivêj nekirî. Ev êkî li wa hêka weqeyê êkî li wa şêxo dibêjît min çi coro mirî neşiştin bes ciherekî 22 salî mird gotê xwedê kes niye îlo bêyî. Gotê ey gotin min seh kirê min çek ew kirim gotê heta du sê neferek tên diçim ovê û sidrê û ewê hazir kem. Gotê wela cemaet hot serro kir îno gotî şêx evê Cinûb Efrîqîyo ye. Gotî bo min kemê sekirê spî bû ser ketê ku yê reş bî. Gotî ez hin tirsiyam hin tirsiyam gotî hezîzî me şic hindeka ji bên lê têt ew dibît. Gotî mezîzî şişt gotî piştî min gote bobî ev kurê te eve kurê te çi dikir gotî wela nivêş nedikir. Gotî min gotê êkî li biraderê wî gotî wellahî ev ezbûekê cenabetî ji bû he nivêj jî nekiriye. Berwêndê însanê nivêşneker dê tîşî sû'ul xatîme bît ne'ûzû bîllah. Îlo ser tiştekî xirab dê mirîtin û piştî ngîş wextê şiştinê û bên dê lê hêt û dê reş bîtin ne'ûzû bîllah. Berwêndê ya ew kesê nivêjo neketin. Birên misilman ev Xwedê tovê mezin, ev Xwedê tu yê xwe qiyet kirî ev çi tu mexrûr ya eyyuhel însan ellezî xelaqeke fesewwake feadelek fî eyy sûretin ma şa'a rekebek. Ber wê hindê hişyar be, xwe tîşî cehennemê neke, xwe tîsî ezaba Xwedê Teala neke, xwe tîşî kufrê neke. Birê misilman bi xwe tewbe ka, her êkî li me tewbe ka nesûh bikin. Nivêj nabît me biçîtin. Tu zanî ew însanê nivêjneker heke xwe kafirîş nekin ew ulemo dibêjin xirabtir e li însanê dizîker û zînaker û elqvexor û kuştin û yanî ev zor mişkîl e birê misilman. Ber wê hindê û hetta li sifatê însanê munafiq e ke nivêja bi tembelî diket an nivêjekê diket êkê naketin. Innel munafiqîne yuxadi'ûne Allahe wehuwe xadi'uhum we îzâ qamû île's-salâti qamû kusâlâ yurâûne'n-nâs we lâ yezkurûne Allahe îllâ qelîlâ. Ber wê hindê birê misilman ew kesê xwe dotnêtin il bisilmanêt îmandarêt kamil an il ummeta Muhemmedî aleyhî selatu weselam devî nivêjeka dirist biketin, devî ehlê mizgeftê bîtin û ehlê cum'e û cemaeta bîtin. Her wek ku Pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem sallallahu aleyhi we sellem gelek qedê nivêjê zanî heta wextê ser mirinêş wextê sahabe jî rastî rewk ku de çîtin îno xwe çû îno av xwe do kire ve gotê nivêj kiriye ne cora ku dîsê çor cora av xwe do kir bes viyo bişte nivêjê çendê nexweşî cibû we nedikir nivêja lê biçît xwast nivêja bi cemaet ber wê hindê birê misilman yanî nesîhetê min bû xwe re û bû me ewilî em wextê ku ciwan bikeyn, destnivêja ku ciwan bişûyn, berî bongî bi xwe beyne mizgeftê nivêjê li mal nekeyn, birên bisilman, bes e şeytan hingû ser da betin, nivêja li mal û nivêja texîr key û heqê nivêjê nedeyê û nivêja bi cemaet wacib e û îca em dua dikin ya Rabbî Xwedê bi xotira navê xwe yê ciwan sifetê xwe yê bilind Xwedê Teala nivêja heku bêjin ber dilê me welê biket şirîn ket ku em mustamir em ehlê mizgeftê bîn û ehlê cum'e û cemaetê bîn û em berî bongî bi xwe beyne mizgeftê û dest nivêja ku con bişûn û em emelî bi nivêja xwe bikeyn û nivêja bi cemaetê jî bikeyn em dua dikin ya Rabbî Xwedê bi û Xwedê xêra Seyda Mehranî û cemaetê jî binivîsîtin heke ev her wek ewlî ji me gotî em eku dibêjin em talebêt ilmê dikişkeyne bes ev wek bîrhatinek bû min û bûngo her wek min gotiye beş ewlî heke xelelek hebîtin min e û li şeytan ye û heke tewfîqê jî hebîtin li Xwedê Teala ye. Barakallahu fîkum.